A 50 centavos la libreta. De tamaño. Para que no se señor, acá le vendo la libreta, vea, 50 centavos le vendo la libreta. A ver, Mercedes. Abracivos, ahorradores. Gasparcito, los ojos. Para esa personita que tiene los parásitos a la prueba. Patrón, la chopa, vea. Para que no se moje. A ver los huevitos, a ver los huevitos. ¿Cómo está, Cepillo? ¿Cuánto es $1? A $1.50 el paquete de medio.